Mbuo yietc zungv souv jienv sin daaih caux jienv ceng Tin-Hungh oc. Daaih oc, daaih, heuc mbuo yietc zungv daaih caux jienv, yiem go yiem fatv mbuo yietc zungv daaih juangc jienv ceng Ziouv oc. Mbuo domh nzoih baaux nzung nauz ninh nyei ceng Tin-Hungh, longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei nzungh qiex, longc mbuo nyei lingh wuonh ceng Ziouv oc. Daaih oc, daaih, daaih juangc baaux nzung njien-youh, dongh heuc nyei njien-youh maaih mueiz juangc jienv, dongh singx nyei juangc jienv cuotv dongh zanc, hnangv yiem tin-dorngh, njien-youh orn-lorqc haic. Meih mbuo dongh buangh zuqc kouv naanc, maiv dungx ngaih, zuqc bun buonv hnyouv siemv. Ganh daaih lorz Tin-Hungh nyei jauv, oix beu bun hnyouv kuh yiem. Daaih oc, daaih, daaih juangc baaux nzung njien-youh, nauz ninh jienv mingh, yiem ziouc dongh hnamv nyei gorx, Ziouv Yesu, dongh bungx yie wuonv nduqc zuiz, oix bungx hnyouv bun Ziouv nyei en. Meih mbuo dongh buangh zuqc kouv naanc, maiv zuqc ngaih, zuqc bun buonv hnyouv siemv. Ganh daaih lorz Tin-Hungh nyei jauv, oix beu bun hnyouv kuh yiem. Daaih oc, daaih oc. Daaih juangc baaux nzung njien-youh, dongh heuc nyei njien-youh maaih mueiz juangc jienv, dongh singx nyei juangc jienv cuotv ei dongh zanc, hnangv yiem tin-dorngh, njien-youh orn-lorqc haic. Meih mbuo kungx buangh zuqc kouv naanc, maiv zuqc ngaih, zuqc bun buonv hnyouv siemv. Ganh daaih lorz Tin-Hungh nyei jauv, oix beu bun hnyouv kuh yiem. Daaih juangc baaux nzung njien-youh, nauz ninh jienv mingh, yiem ziouc dongh hnamv nyei gorx, Ziouv Yesu, dongh bungx yie wuonv nduqc zuiz, oix bungx hnyouv bun bieqc Ziouv nyei en. Meih mbuo dongh buangh zuqc kouv naanc, maiv zuqc ngaih, zuqc bun buonv hnyouv siemv. Ganh daaih lorz Tin-Hungh nyei jauv, oix beu bun hnyouv kuh yiem. Daaih oc, daaih. Mbuo zungv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gapv jienv sin gapv jienv hnyouv bieqc taux naaiv daaih juangc jienv ceng Ziouv. Yie mbuo oix baaux nzung, oix longc yie mbuo nyei qiex, oix longc yie mbuo nyei hnyouv, longc yie mbuo nyei lingh wuonh ceng Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem. Ih zanc bun yie mbuo maaih baengh orn, bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx hnyouv. Ziouv aac, dongh mv yiem naaiv wuov deix, yiem haaix ndau yaac se zeiz. Tov Ziouv Singx Lingh orn ninh mbuo hnyouv fih hnangv. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo juix norm ziouc bun Ziouv, yie mbuo dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo souv duqv deix souv, zueiz deix gunv zueiz oc. Yie dorh ceng Ziouv nyei qiex daaih taux ceng Ziouv nyei singx dingc. Yie dorh ceng Ziouv nyei qiex daaih taux ceng Ziouv nyei singx dingc. Yie fongc horc yie naaiv nzengc sic, weic ndaangc nyei hungh ziex bun Ziouv Tin-Hungh. Yie fongc horc yie nyei singx nzung, weic ndaangc nyei hungh ziex Tin-Hungh. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer up to you the sacrifices of thanksgiving. And we offer up to you the sacrifices of joy. Yie dorh ceng Ziouv nyei qiex daaih taux ceng Ziouv nyei singx dingc. Yie dorh ceng Ziouv nyei qiex daaih taux ceng Ziouv nyei singx dingc. Yie fongc horc yie hnamv nyei sic, benx ndaangc nyei hungh ziex bun Ziouv Tin-Hungh. Yie fongc horc yie nyei singx nzung, benx ndaangc nyei hungh ziex Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zueiz duqv oc. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Ziouv Yesu, mbuo faaux hlang. Ziouv Yesu, meih mbuo faaux hlang. Ziouv Yesu, yie a'hneiv meih yiem yie hnyouv. Yie a'hneiv meih daaih njoux yie mbuo. Meih yiem tin-dorngh taux baamh gen weic oix koi jauv, yiem baamh gen taux ziepc nzaangc jaax, yie nyei zeiv jauv sung, yiem ziepc nzaangc taux zoux deic, yiem zoux deic taux guaix lungh. Ziouv Yesu, meih mbuo faaux hlang. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei dongh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Also mbuo nyei qaqv. Mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei dongh qaqv. Ziouv zungv zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv dungx lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaanx dongh. Domh koiv jiex laangz, domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waac. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Longc diuh nzung zoux mbuo nyei daux gaux nyei waac oc. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc nzengc mbuo lingh wuonh mbuo zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv jiex baaux, mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh, mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo souv jiez sin oc, yie buatc mbuo zueiz jienv naaic mv maaih qaqv baaux. Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh mbuo zaangc weic hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv, qaqv haic nyei mbuox. Mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh, mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo baav nzunc oc. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc mbuo lingh wuonh mbuo zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh, mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh mbuo zaangc weic hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv, qaqv haic nyei mbuox. Mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh, mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zueiz yie orqc. Ziouv Yesu, meih se benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh yie mbuo. Haaix zanc yie zauv gaux, Ziouv yaac guangc zuiz mbuox. Haaix zanc yie dingh laaih, Ziouv ganh mingh lorz. Mbuo diuh jauv za'gengh ndongc haaix, muangx yaac gengh gamh nziex. Ziouv dorh jienv jauv. Mbuo faaux nzunc, Ziouv Yesu zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, meih se benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh yie mbuo. Haaix zanc yie zauv gaux, Ziouv yaac guangc zuiz mbuox. Haaix zanc yie dingh laaih, Ziouv ganh mingh lorz. Mbuo diuh jauv za'gengh ndongc haaix, muangx yaac gengh gamh nziex. Ziouv dorh jienv jauv. Mbuo fongc horc nyei cuotv duqv. Yie mbuo daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi se da'hmz norm leiz-baaix norm hnoi, yie mbuo aengx duqv gapv zunv baaux nzung ceng Ziouv, yaac yietc zungv duqv nzuonx daaih fu-sux Ziouv. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo zoux nyei taux ndaamv-dingh, yie mbuo oix dingh jienv fongc horc naaiv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, meih ceix daaih bun yie mbuo duqv nyanc duqv hopv yaac duqv daaih longc, yaac yie mbuo aengx bun deix nzuonx longc zoux Ziouv nyei gong. Maaih bun fai mv maaih bun, meih Ziouv ceix nzuonx bun laanh laanh mienh dongh ninh mbuo maaih daaih bun nyei, mv maaih bun nyei dieh nzunc, zuqc aengx haih maaih daaih bun. Laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix fongc horc naaiv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox daux gaux fongc horc. Aamen. Dor-ziec longc nzengc mbuo nyei hnyouv, dor-ziec mbuo nyei cing-nzengc Ziouv, dor-ziec weic zuqc Tin-Hungh mbuo Ziouv Yesu, ninh nyei dorn. Dor-ziec longc nzengc mbuo nyei hnyouv, dor-ziec mbuo nyei cing-nzengc Ziouv, dor-ziec weic zuqc Tin-Hungh mbuo Ziouv Yesu, ninh nyei dorn. Ih zanc bun mauv nyei mienh gorngv yie henv, bun jomc nyei mienh gorngv yie maaih, weic zuqc Tin-Hungh hnamv naaic bun mbuo. Dor-ziec, dor-ziec. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the yietc zungv aengx sou jienv jiez sin caux yie mbuo longc hnyouv baamz diuh nzung oc. Ziouv aah! Yie oix meih zoux yie nyei hungh. Ziouv aah! Yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gorn yie nyei sin. Yie ganh nyei maengc yie fungx bun meih, cingx maaih njang-laangc nyei Ziouv, bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Yie oix cuotv mingh mangc Ziouv nyei cau, meih buoz hnoi mueiz nyei dorngx, cau haic nyei gorx-youz biomv liuz meih, ninh mienh ziouc daaih mangc zoux. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Hnangv naaiv baac Maa^li^yaa dorh ninh, jaaix haic nyei ndie taux zoux. Yie oix fungx yie nyei hnyouv bun Ziouv, yietc liuz bun meih zoux Ziouv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Bun yie hnoi-hnoi dangh ziepc nzaangc jaax, gan jienv meih yie nyei Ziouv. Bun yie nyei ndoh maengc zien-zien daaih, kungx Ziouv yiem hnyouv ziangh jienv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Mbuo zungv zueiz njiec orqc. Ih naaiv mingh mbuo mbenc jienv hnyouv muangx Tin-Hungh nyei fienx orqc. Baengh orn ndorm, mbuo a'hneiv yiem Tin-Hungh nyei biauv nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo yaac duqv muangx nzung. Haaix zanc mbuo muangx nzung, nzung ziouc dorh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, hnangv jangx bungx nqoi mbuo nzengc mi'aqv nor, zeiz nyei fai? Mbuo yiem nzauh kuonx naanc zungv haiz leih go nzengc mbuo mi'aqv oc. Ih hnoi se gorngv taux Ging-Sou dangh mbuo doqc, oix gorngv taux freedom for prisoners, oix gorngv taux zuiz-mienh duqv bungx nqoi. Mbuo hiuv duqv mv lauh benx nduov July 4th oc. Oops, sorry. Ih ziex hnoi hnangv mv lauh yaac benx Meiv Guoqv ninh mbuo jangx taux ninh mbuo duqv bungx nqoi nyei hnoi, duqv 248 hnyangx. Ninh mbuo duqv bungx nqoi se yiem nduov nyei Ang-gitv Deic-Bung duqv bungx nqoi daaih oc. Zinh ndaangc Ang-gitv Deic-Bung gunv naaiv deic-bung, mbuo za'gengh longx hnyouv, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih norm deic-bung dongh mbuo duqv yiem benx njien-youh orn-lorqc yaac benx nqoi, bungx nqoi nyei deic-bung. Hnangv naaiv nor, mbuo hiuv duqv, mbuo yaac duqv benx biaux Janx nyei mienh, mbuo yaac biaux taux naaiv yaac haiz gauh duqv bungx nqoi oc. Hnoi-hnoi maaih mienh camv nyei yaac hnamv jienv oix daaih naaiv, maaih deix nimc bieqc, maaih deix cingv nyaanh camv nyei, ndortv nyaanh camv nyei dorh mienh, bun mienh dorh ninh mbuo bieqc naaiv nimc jienv bieqc. Maaih deix zuqc yiem koiv daaih fai, maaih deix zuqc yangh ndau-nqaai fai, siev jienv ninh mbuo nyei maengc weic oix seix mueiz taux naaiv deic-bung, dongh bungx nqoi nyei deic-bung yaac oix bun ninh mbuo ganh duqv benx bungx nqoi nyei mienh oc. Yiem naaiv deic-bung maaih mienh camv nyei yaac horpc zuqc benx bungx nqoi mv baac mv duqv bungx nqoi oc, oix zuqc wuonx jienv nyei. Mv daan mbuo naaic hnangv, yaac maaih mienh aengx gauh camv maiv duqv bungx nqoi yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc maaih ziex nyungc daaih nduov nyei gunv jienv fai ndoh jienv fai wuonx jienv oc. Hnangv naaiv nor, mbuo maaih haaix dauh haih bungx nqoi mbuo nyei fai oc? Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv. Norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix juangc jienv doqc waac Ziouv Ging-Sou. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo oix tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem yie mbuo mbu'ndongx qangx yaac dorh yie mbuo, yienx jauv yie mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo oix mangc Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh njaaux yie mbuo. Ziouv nyei waac benx zien nyei waac, benx doz dongh haih bungx nqoi yie mbuo weic zuqc Ziouv Yesu se doz. Ziouv nyei waac yaac benx doz dongh haih bungx nqoi yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo kaux meih Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc, tov Tin-Hungh Singx Lingh yiem yie mbuo mbu'ndongx qangx tengx yie mbuo laanh laanh oc. Ziouv aac, yie mbuo hnangv daux gaux kaux Tin-Hungh Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen. Mbuo nyei Ging-Sou se yiem wuov nyei Lugaa 4 zaang. Yie mv mborqv nzengc liuz nor, mbuo maaih nyei se mbuo lomh nzoih doqc oc. Maaih haaix dauh haih bungx nqoi mbuo nyei fai? I'm reading from Luke chapter 4, verse 16 through 21. Ziouv aengx nzuonx Naa^saa^letv, dongh ninh yiem wuov hlo daaih wuov norm mungv. Taux Dingh Gong Hnoi ninh hnangv yietc gau nor mingh wuic dorngh. Ninh ziouc souv jiez daaih doqc Ging-Sou. Maaih dauh zorqv njunc wuov dauh douc waac mienh, I^saa^yaa, nyei sou cunv bun Yesu. Ninh ziouc koi daaih lorz buatc fiev jienv naaiv deix waac: Ziouv nyei Singx Lingh caux yie yiem, weic zuqc ninh ginv yie daaih zunh kuv fienx mbuox mienh jomc mienh. Ninh paaiv yie daaih zunh mbuox zuqc wuonx nyei mienh ninh mbuo oix duqv bungx nqoi, yaac zunh mbuox m'zing maengh nyei mienh ninh mbuo haih mangc duqv buatc, yaac bun zuqc mienh zoux doqc hoic wuov deix duqv bungx nqoi. Aengx zunh gorngv Ziouv ceix en nyei hnyangx-daauh taux aqv. Yesu doqc liuz ziouc njunc jienv sou, jiu bun goux wuic dorngh nyei mienh siou jiex, siou ziouc zueiz njiec. Yietc zuangx wuic dorngh nyei mienh ninh nyic nungx nuqv nyei mangc jienv ninh. Ninh ziouc gorngv mengh mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haiz liuz naaiv douc Ging-Sou nyei waac ih hnoi cuotv daaih doix-diuc nzengc. Maaih haaix dauh haih bungx nqoi mbuo oc? Dongh mbuo zuqc wuonx jienv fai? Mv zeiz gorngv wuonx buonv-sin nyei loh, mv baac wuonx mbuo nyei hnyouv, Fai mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc mv duqv bungx nqoi zuqc wuonx jienv fai maaih ziex nyungc naaiv baamh gen nyei daaih ndoh jienv mbuo, maaih haaix dauh haih bungx nqoi mbuo nyei fai oc? Ziouv Yesu ninh doqc naaiv yiemc Ging-Sou, ninh mingh wuov wuic dorngh, ninh taux wuov wuic dorngh, mienh zorqv wuov yiemc Ging-Sou daaih ninh koi nqoi yiem E^saa^yaa 61, mbuox ndaangc gorngv nqa'haav Tin-Hungh oix bun Ziouv daaih. Ninh doqc naaiv yiemc Ging-Sou liuz, ninh zueiz njiec, ninh gorngv mbuox zuangx mienh, dongh naaiv yiemc Ging-Sou ih hnoi se nduov nyei cuotv daaih aqv wuov nyungc oc. Se biux mengh bun mbuo hiuv duqv se nduov nyei ninh fulfill naaiv yiemc Ging-Sou. Ninh hnangv naaiv nor gorngv liuz, mv baac nduov nyei zuangx mienh hnangv haaix nor gorngv ninh oc. Yiem 24 yiemc yiem fiev, mv baac zuangx mienh haiz horpc hnyouv haic, mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv, naaiv dauh Yosepv nyei dorn maiv zeiz? Ninh mbuo haiz nduov nyei horpc hnyouv, ninh mbuo gengh haiz mbuoqc horngh haic, mv baac ninh mbuo aengx gorngv, naaiv dauh mienh naaiv, yie mbuo hiuv duqv nyei. Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, ninh se dongh Tin-Hungh paaiv daaih tengx douc waac wuov dauh, ninh se Tin-Hungh nyei Dorn. Mv baac ninh mbuo zieqv maiv duqv. Ninh mbuo yaac ndortv naaiv norm qangx, ndortv naaiv norm qangx mv duqv bun Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh bun Yesu daaih weic oix bungx nqoi ninh mbuo oc. Oix dorh kuv fienx daaih bun taux ninh mbuo, oix bungx nqoi ninh mbuo. Kuv fienx se haaix nyungc? Kuv fienx se Ziouv Yesu ganh aqv. Ninh gorngv, ih hnoi meih mbuo haiz liuz naaiv deix waac se doix nzengc Ging-Sou gorngv mbuox meih mbuo hiuv duqv. Ih jaax yaac fih hnangv nyei oc. Ninh mbuo maiv sienx gorngv Ziouv Yesu zoux nduov nyei Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu zoux kuv mienh hnangv, fai yietc dauh haih njaaux doz longx nyei mienh hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv mv zeiz hnangv nor. Ziouv Yesu ninh ganh aqv benx kuv fienx. Ninh ganh aqv dorh jienv kuv fienx, ninh ganh dorh nanv jienv kuv fienx, dongh ninh ganh aqv, dongh Tin-Hungh bun daaih dongh haih bungx nqoi maanc mienh. Weic zuqc Tin-Hungh ganh ginv ninh daaih, weic zuqc Tin-Hungh caux ninh dongh yiem, ninh maaih qaqv maaih lingc haih bungx nqoi zuqc wuonx nyei mienh wuov nyungc. Mbuo laanh laanh dongh mbuo zuqc wuonx, mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc haih bungx nqoi mbuo oc. Mv gunv mbuo zuqc wuonx hnangv haaix nor, Tin-Hungh maaih qaqv, Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc haih bungx nqoi mbuo oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc, mbuo mv zien hiuv duqv zien bungx nqoi hnangv haaix nor oc. Ziouv Yesu hnangv haaix nor bungx nqoi mbuo yiem haaix nyungc cuotv daaih oc. Ziouv Yesu ninh daaih bungx nqoi zuiz-mienh yiem zuiz caux daic nyei loh cuotv daaih. Yiem Yiutai nyei hnamv, yiem Yiutai nyei bieqc hnyouv caux ninh mbuo nyei nduov nyei zoux hlo nyei mienh, ninh mbuo maiv sienx gorngv ninh mbuo qiemx zuqc bungx nqoi, weic zuqc ninh mbuo mv sienx gorngv ninh mbuo zuqc zoux haaix dauh nyei nouh. Ih zanc yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo yiem baengh orn nyei deic-bung, njien-youh nyei deic-bung, maiv haaix nyungc ndoh mbuo, maiv haaix nyungc wuonx mbuo oc. Mbuo benx bungx nqoi nyei mienh mv zeiz? Mbuo dauh dauh yaac hnangv naaiv nor hnamv nyei oc. Ziouv Yesu ninh gorngv, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Everyone who sin is a slave to sin. Haaix dauh zoux zuiz nyei nouh, bun mbuo hiuv taux gorngv zuiz ndoh jienv wuov dauh oc. Naaiv deix wuic dorngh nyei mienh, yiem leiz-baaix dorngh nyei mienh, duqv haiz Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, ninh haih bungx nqoi ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv sienx gorngv ninh mbuo oix zuqc bungx nqoi. Mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo se nduov nyei zuiz zuqc ndoh jienv. Mv gunv mbuo sienx nyei fai mv sienx, fai mbuo bieqc hnyouv fai maiv bieqc hnyouv naaic se maiv longc jienv. Mv baac mbuo yiem zuiz gu'nyuoz, zuiz ndoh jienv mbuo, bun mbuo mv maaih qaqv haih baeng duqv zuiz nyei limc haih dangx oc. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Ziouv Yesu hnangv, cingx daaih haih caeqv nqoi mbuo nyei limc fai koi nqoi loh nyei gaengh bun mbuo cingx daaih haih cuotv. Ziouv Yesu haih guangc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo daaih kaux ninh nyei ziangh hoc ninh guangc nzengc mbuo nyei zuiz, bun cing gorngv mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo nyei zuiz-nipc ninh gorngv maiv maaih aqv, weic zuqc Tin-Hungh buatc Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mienh. Ziouv Yesu zorqv ninh nyei cing-nzengc nyei an mbuo, bun mbuo oc. Tin-Hungh buatc mbuo ziouc benx, mbuo benx hnangv cing-nzengc nyei mienh wuov nor. Mbuo lungh oc, dongh sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv yaac mbuo nyei zuiz mbuo yaac duqv bungx nqoi wuov nyungc. Yiem nduov nyei Gong-Zoh sou 13 zaang 38 taux 39 yiemc hnangv naaiv gorngv, Therefore, my friends, I want you to know that through Jesus, the forgiveness of sin is proclaimed to you. Through him, everyone who believes is set free from every sin. A justification you were not able to obtain under the law of Moses. Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc hiuv duqv weic naaiv dauh Yesu yie mbuo cingx duqv zunh mbuox meih mbuo Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mienh nyei zuiz. Meih mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gan Mose nyei leiz-latc maiv haih bun mienh leih ndutv zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh leih ndutv yietc zungv zuiz. Yiem Ziouv Yesu Giduc, dongh mbuo yietc zungv sienx nyei, yaac duqv bungx nqoi mi'aqv oc. Da'nyeic kang dongh mbuo doqc wuov gorngv taux yiem Mose nyei leiz-latc maiv haaix dauh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, fai gan Mose nyei leiz-latc maiv haih bun mienh leih ndutv zuiz. Mbuo hiuv duqv nyei oc, maaih ziex nyungc buoqc zaangc yaac funx njaaux longx nyei. Maiv haaix nyungc njaaux maiv benx, mv baac maaih nyungc haih za'gengh bungx nqoi mbuo oc. Yiutai Mienh, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih Mose nyei leiz-latc, yaac bun ninh mbuo maaih fiqv nyei leiz-latc. Tin-Hungh nyei leiz-latc bun taux ninh mbuo nyungc-nyungc leiz-latc dunh yunh, yaac nyungc-nyungc leiz-latc longx. Mv baac mbuo mv haih gan Tin-Hungh, ninh mbuo mv haih gan Tin-Hungh. Gan leiz-latc zoux zuqc nzengc, mv baac mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, mv haih za'gengh dorh mbuo nitv Tin-Hungh, yaac mv haih bun mbuo leih ndutv mbuo nyei zuiz. Leiz-latc bun mbuo hiuv taux gorngv benx dongh linh zuov jienv taux Ziouv Yesu daaih. Ziouv Yesu se zoux ziangx nzengc nyungc-nyungc leiz-latc yiem Ziouv Yesu Giduc wuov nyungc oc. Leiz-latc longx, leiz-latc dunh yunh, mv baac mbuo baamh mienh maiv dunh yunh. Mbuo zanc-zanc zoux dorngc Tin-Hungh weic zuqc mbuo hnyouv daaih kungx haih zoux dorngc hnangv oc. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo mienh nyei hnyouv waaic, mbuo buatc longx nyei ga'nyiec, mv baac gu'nyuoz se waaic nyei wuov nyungc. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv, Tin-Hungh nyei domh qaqv domh hatc maaz haih tiuv mbuo nyei hnyouv oc. Haaix zanc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zoux nduov nyei, zoux hnangv janx gorngv break Tin-Hungh nyei leiz-latc. Mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo yaac zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz-latc. Mbuo yietc zoux dorngc yietc diuh faix fiuv nyei leiz-latc, mbuo yaac zoux dorngc nzengc nyei leiz-latc. Hnangv naaiv nor mv maaih yietc nyungc leiz-latc fai mv maaih yietc nyungc buoqc zaangc haih dorh mbuo nitv fatv taux Tin-Hungh kungx Ziouv ganh hnangv oc. Zuov taux Ziouv Yesu Giduc guangc mbuo nyei zuiz, zorqv nzengc mbuo nyei zuiz-nipc, mbuo zien-zien cingx haih hiuv duqv, duqv bungx nqoi hnangv haaix nor oc. Tin-Hungh nyei bungx nqoi mbuo nyei doz zunh taux bun mbuo, mbuo yaac oix zuqc zipv cingx daaih haih duqv Tin-Hungh bungx nqoi hnangv nor oc. Yiem Hipv^lu Ging-Sou Yiem Hipv^lu Ging-Sou yaac mbuox mbuo oc, ninh heuc naamh nyouz wuov deix se maaih orv maaih nziaamv nyei mienh. Yesu ganh yaac benx baamh mienh maaih orv maaih nziaamv fih hnangv nyei. Hnangv naaic weic ninh daic mingh ninh haih mietc nzengc maaih lingc bun mienh zuqc daic wuov dauh se mienv nyei hungh, yaac bungx nqoi ziangh seix zuqc zoux nouh weic gamh nziex haih daic nyei mienh. Mbuo mv daan kungx yiem zuiz nyei loh mv baac dongh mbuo mv duqv sienx Ziouv, mbuo yaac yiem gamh nziex daic nyei loh. Maaih haaix dauh nyei mv fai? Mv gamh nziex daic. Mbuo laanh laanh mienh gamh nziex daic zeiz nyei. Mv baac dongh daic fai yietc liuz nyei daic fai leih Tin-Hungh naaiv gauh gamh nziex oc. Weic zuqc mbuo daic, mbuo sienx liuz Tin-Hungh daic se mbuo nyei sin-sei hnangv. Mv baac dongh mbuo zuqc gamh nziex nyei, dongh mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc daic naaic, gauh gamh nziex jiex. Maiv haaix dauh haih bungx nqoi mbuo, ndutv mbuo, dongh mbuo gamh nziex daic fai gamh nziex zuiz nyei qaqv. Ging-Sou mbuox mbuo, zuiz se bun mbuo oix zuqc daic. Zuiz nyei gong-zinh se bun mbuo oix zuqc daic. Hnangv naaiv nor mbuo mv maaih qaqv haih bungx nqoi mbuo ganh yiem zuiz fai daic nyei qaqv. Daic nyei qaqv zorqv mbuo wuonx jienv oc. Kungx Ziouv ganh hnangv haih bungx nqoi mbuo, maiv zuqc gamh nziex taux daic, weic zuqc daic nyei qaqv Ziouv Yesu hingh mi'aqv. Taux nqa'haav laai ziangh hoc mbuo yaac aengx oix nangh daaih. Hnangv naaiv nor mbuo yaac benx hingh jiex nyei mienh. Mv daan nqa'haav laai ziangh hoc hnangv, ih zanc mbuo yaac benx hingh jiex nyei mienh wuov nyungc, weic zuqc mbuo hingh jiex gamh nziex daic, gamh nziex zuiz, gamh nziex daic nyei qaqv maiv haih ndoh mbuo wuov nyungc oc. Yiem Lomaa 8 zaang 2 yiemc gorngv taux, weic zuqc Singx Lingh nyei leiz dongh bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun yie leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Yesu bungx nqoi mbuo yiem zuqc daic nyei leiz fai leiz-latc caux daic nyei leiz bungx nqoi mbuo nzengc mi'aqv oc. Da'faam nyungc, Ziouv Yesu ninh daaih weic oix bungx nqoi zuqc hoic nyei mienh. Yiutai Mienh ninh mbuo duqv Lomaa deic-bung gunv jienv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv nangc sienx gorngv ninh mbuo zuqc hoic. Mv gunv ninh mbuo zuqc hoic, mv baac ninh mbuo maiv nyiemc ninh mbuo zuqc hoic. Weic zuqc haaix zanc ninh mbuo mingh wuic dorngh maaih wuic, maaih yinh maaih wuic hlo, zoux maaih baeng, zanc-zanc mangc jienv ninh mbuo wuov nyungc. Weic zuqc ninh mbuo, hungh jaa mv oix bun ninh mbuo zoux gorngv haaix nyungc daaih cuoqv baeqc fingx, zoux nduov nyei mbienv hnyouv. Hnangv naaiv nor cingx daaih maaih baeng, zanc-zanc mangc jienv ninh mbuo, muangx jienv ninh mbuo, ciepv jienv ninh mbuo nyei oc. Ninh mbuo mv za'gengh duqv bungx nqoi, ninh mbuo zuqc hoic jienv nyei. Hnangv naaiv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac yiem camv norm deic-bung yaac da'faanh sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, ninh mbuo yaac oix zuqc hoic jienv deix. Weic zuqc nza'heix ninh mbuo mbienv hnyouv, weic zuqc ninh mbuo nza'heix ninh mbuo zoux diuc diuc jauv dongh ninh mbuo maiv eix nyei mv fai oc. Mv baac mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc ninh daaih se mv zeiz oix bungx nqoi ninh mbuo zuqc hoic yiem ninh buonv-sin. Mv baac Ziouv ninh daaih oix bungx nqoi ninh mbuo mv zuqc hoic yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc fai yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Dongh mbuo buoqc zaangc mbuo nyei loz nyei yangh loz-jauv nyei ziangh hoc, mbuo haiz duqv bungx nqoi nyei fai? Mbuo haiz zuqc hoic nyei fai? Se gorngv maaih nyungc heuc mbuo oix zuqc ziec mbuoqc wuov mbuoqc naaiv, mbuo haiz zuqc hoic nyei fai? Maaih deix gamh nziex mbeix mbeix yaac gamh nziex, m'zing ndiuc yaac gamh nziex, mingh jauv mv njang yaac gamh nziex. Naaiv se mv zeiz benx bungx nqoi oc. Naaiv se benx zuqc hoic jienv nyei ziangh hoc. Mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo maiv dorngx oix zuqc gamh nziex naaiv deix jauv. Mbuo yaac mv zuqc oix zuqc hoic yiem naaiv. Ziouv Yesu Giduc, se gorngv mbuo haiz hnangv naaiv nor, Ziouv haih tengx mbuo bungx nqoi mbuo, mv zuqc hoic mbuo oc. Mbuo sienx naaic nyei fai? Yesu Giduc oix bungx nqoi mbuo, maiv zuqc hoic mbuo kouv oc. Feix diuc Ziouv Yesu ninh oix bungx nqoi mbuo, dongh mbuo hnyouv oix hanc nyei, fai oix gan aapv eix nyei wuov nyungc. Jangx yie jiex ndaangc deix mingh, yie jangx bungx cuotv wuov, mv baac yie nduov nyei mv gan oc. Yie skip. Mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo, dongh mbuo mv sienx nyei ziangh hoc mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, zuiz dorh mbuo. Mv baac mbuo sienx liuz Ziouv Yesu Giduc, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo benx zoix siang-yungz jiex daaih. Mbuo mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac benx ceix siang ceix jiex daaih. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv. Mbuo nyei siang-maengc caux Ziouv Giduc ziangh. Zeiz nyei mbuo hnangv naaiv nor, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo corc qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv, maaih ziex nyungc oix daaih nduov nyei ging borqc mbuo, oix maaih ziex nyungc oix daaih nduov nyei seix mbuo, oix maaih ziex nyungc daaih nduov mbuo wuov nyungc. Weic zuqc zuiz fai mienv oix daaih baeng mbuo longc ziex diuc jauv, oix daaih nduov mbuo, oix daaih dorh mbuo mingh zoux dongh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei, dongh mbuo nyei loz-maengc zuqc daic mi'aqv. Mv baac nzunc baav yaac maaih ziex nyungc daaih seix mbuo, oix bun mbuo nyei loz-maengc aengx oix nangh daaih wuov nyungc. Naaiv se mbuo nyei aapv eix nyei maengc. Mv baac Ziouv Yesu Giduc ninh daaih, ninh oix zorqv naaiv deix mbuo nyei aapv eix nyei yietc zungv oix bun daic nzengc, bun mbuo maiv zuqc aengx daaux nqaang mingh, aengx zuqc ndoh jienv wuov nyungc oc. Yiem Gaa^laa^die 5 zaang 13 yiemc mbuox mbuo hnangv naaiv, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo duqv bungx nqoi, mv baac duqv mbuo oix mingh cuoqv, oix mingh nziangc fai oix mingh nyauv fai oix mingh aengx bun zuqc zuiz ndoh jienv wuov nyungc. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc, yiem 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Hnangv haaix nor bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo maiv ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux? Ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo zuqc tov Tin-Hungh dorh mbuo yienc mbuo jauv, bieqc lorz Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh, Ziouv, ih hnoi yie oix yangh nyei jauv, yie oix gan horpc Tin-Hungh, bun yie mv duqv buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv, mv duqv bun yie buangh zuqc dongh haih nduov mbuo, dongh mbuo m'zing mangc camv ziouc oix, dongh mbuo hnyouv jangx taux camv zoux haih mingh nitv jienv nyei wuov nyungc. Naaiv maaih ziex nyungc oc, haih daaih nduov mbuo, haih dorh mbuo aengx nzuonx mingh daaux nqaang mbuo nyei loz-maengc, aengx zuqc ndoh jienv wuov nyungc. Mbuo hnangv haaix nor tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo yienx mbuo nyei jauv oc. Haaix zanc mbuo mau nyei ziangh hoc, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih jiex duqv mingh oc, bun mbuo haih gan Tin-Hungh nyei eix, weic zuqc Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv, bungx nqoi mbuo, mv oix bun mbuo aengx nzuonx mingh nitv jienv, aengx dorh mingh aengx ndoh nzunc mbuo wuov nyungc oc. Hnangv naaic nor, Ziouv ninh za'gengh oix bungx nqoi mbuo leih ndutv nzengc nyungc-nyungc. Nzunc baav mbuo gorngv, naaiv nyungc yie yaac zoux duqv, naaiv nyungc yie yaac zoux duqv. Fin-saeng Baulo ninh hnangv haaix nor mbuox mbuo? Da'yietv Ko^lin^to 6 zaang 12 yiemc mbuox mbuo hnangv nor, maaih mienh oix gorngv, haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei. Zeiz nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Yie haih gorngv haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei, mv baac yie maiv bun haaix nyungc hoic yie zoux nouh. Mbuo, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo, mbuo gorngv nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv. Mv baac fin-saeng Baulo mbuox mbuo, warn mbuo oc, mbuo haih zoux duqv camv nyungc nyei, mv baac faix fim, mv maaih nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv nyei se benx maaih lamh longc. Weic zuqc zorngv mbuo zoux mingh, zoux haih hoic zuqc mbuo oc, bun mbuo mv duqv aengx bungx nqoi, bun mbuo aengx zuqc ndoh jienv wuov nyungc. Da'yietv Ko^lin^to 10 zaang 23 yiemc, ninh yaac hnangv naaiv nor gorngv oc. Maaih deix mienh gorngv, mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei. Zeiz nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc haih ceix mbuo. Zeiz nyei fai? Mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei, mv baac mbuo zuqc faix fim, maiv maaih nyungc benx maaih lamh longc, yaac maiv maaih nyungc benx dongh haih ceix mbuo. Dongh mbuo haih ceix nyei, haih ceix duqv mbuo fai haih ceix duqv ganh laanh nyei, mbuo zoux duqv. Hnangv nor fin-saeng Baulo se gorngv heuc mbuo mv dungx dorh mbuo nyei freedom mingh guoqv zuqc ganh dauh, zoux bun ganh dauh ndortv wuov nyungc. Weic zuqc mbuo mv daan ceix mbuo ganh, mv baac mbuo ceix duqv ganh dauh wuov nyungc. Nzunc baav mbuo nyei waac dauh, mv baac yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo haih gorngv duqv camv nyungc nyei, mbuo haih gorngv duqv nyungc-nyungc, mv baac mv maaih nyungc-nyungc dongh haih ceix mbuo. Nzunc baav mbuo gorngv nyei waac mv horpc ziangh hoc, zoux bun ganh dauh ndortv hnyouv, zoux muoqv zuqc, coqv zuqc ganh dauh mun. Hnangv naaic nor, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei hnamv nyei, mv zeiz gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo ndoh jienv, ndoh jienv mbuo mv dungx zoux haaix nyungc yaac zoux mv duqv, mv zeiz hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei maaih lamh longc, zoux nyei mv ndoh mbuo fai zoux nyei haih ceix duqv ganh laanh nyei fai wuov nyungc oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo oc, Ziouv Yesu Giduc ninh oix bungx nqoi mbuo. Mbuo maaih haaix dauh nyei fai qiemx zuqc bungx nqoi? Mbuo buatc mv deix norqc yiem jienv nduov nyei longh gu'nyuoz duqv bungx nqoi oc. Zorqv mbuo duqv bungx nqoi wuov nyungc, mbuo hnangv naaiv deix norqc nor, gengh maaih duqv bungx nqoi yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc oc. Mbuo se gorngv maaih haaix nyungc corc ndoh jienv mbuo, maaih camv nyungc nyei naaiv baamh gen oc, ndoh jienv mbuo wuov nyungc, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zuqc bungx nqoi nyei, zien benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, ih hnoi yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Yie mbuo bungx nqoi yie mbuo nyei buonv-sin. Yie mbuo mv zuqc kouv, mv baac yie mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, yie mbuo yaac duqv bungx nqoi weic zuqc yie mbuo kaux yie mbuo Ziouv Yesu Giduc zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo lingh wuonh. Ziouv Tin-Hungh aac, mv baac nzunc baav yie mbuo nyei loz-maengc aengx oix daaux nqaang bun loz-maengc, loz-eix, loz-hnyouv oix ndoh jienv maaih ziex nyungc, yaac maaih ziex nyungc naaiv baamh gen dongh yie mbuo zoux duqv nyei mv baac haih ndoh yie mbuo, haih wuonx yie mbuo. Ziouv daaih se oix bungx nqoi. Ziouv daaih se oix dorh kuv fienx bun taux zuqc wuonx nyei mienh zuqc bungx nqoi. Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi kungx Ziouv ganh hnangv haih bungx nqoi yie mbuo, haih tengx yie mbuo leih ndutv yie mbuo nyei zuiz, bungx nqoi yie mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Yie mbuo mv zuqc gamh nziex daic. Ziouv aac, yie mbuo yaac oix Ziouv bungx nqoi yie mbuo hnoi-hnoi nyei maengc bun yie mbuo mv zuqc ndoh jienv wuov nyungc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Mbuo maaih haaix dauh nyei fai yiem naaiv gu'nyuoz mbuo qiemx zuqc bungx nqoi nyei fai? Deix baav mbuo maaih qiex jiez, maaih zuqc hoic, maaih ziex nyungc ndoh mbuo yiem mbuo hnyouv.